Ndakantebya nga do it with the speed. Na nche ngakora with the speed. Ngakikisha nga chifile na akole na abapromotiri. Na ende na irire aliye board. Elinde board yeye bai grade yeki ekemo. Na ye grade yeki ya chiete medinye nevere paka bono. Chifile ye chisirebe board. Kangones masinera tara gito mashahara jasa tara murangeli. Egine binto toko ligerito egunge vigo tokaragaria. Kisii County pamoja na wafanyikazi be county muna intia psychologist wamereta paka PhD oise ko bapima mental health problems bagate chira baise ko bachinyinga mono ko gwa county eneyonsi aika Kenya ekiagera enarigere nonye bono mambi na rekoligereria on mtandao and the newspapers. Ego bago tebanga Kisii County nere siegete for 2 years development yere 2.9%. Omwane kerasi ekire ekeroro mongaini ngonyore gosoma Kisii primary na enda ago sieka to como rusi Kisii primary omole ka wangware primary achikoyororo gosanaete ngari bagango anagata kama 30 seconds ngere boisa ransa.